Mauliate ma tutu di hita. Di tingki on tutu marhabot pudi do hami sian pomparan ni Silahasu Sumbodo sian pomparan ni Ompunta Tua Boru Sinomba. Di haradeonmuna, di haroromuna, i ma na manungkun hami na marsangkap ulaonta tanggal 12 Juli. Pos rohanami tutu di ulaonta tanggal 12 Juli on, dipasupasu Tuhanta hita, sude marhahipason, boi mardalan ulaonta on denggan tanggal 12 Juli di gedung Garahadinta. Las ni rohanami, dohononnami tu songon hata ni natuatua, asa tampulan sibaganting ma didok di pangkirim. Horas ma hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu di dongan Tuhan. Ala tongtong hita denggan marsipaolooloan. Emma tutu. Sitolu hali ma muse, songon na sirang hita sian inganan on tutu, dohonon ma songon hata ni natuatua, asa na hurang tano-tano rangging marsiranggongan. Badanta tong madaodao, anggo topinta i tongtong do marsigomgoman. Emma tutu. Di na pajumpang hita di tanggal 12 Juli on, di ulaonta di bulan na gok i, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa Mauliate ma. Jadi didongani Tuhan ma hita sude. Jadi asa tasimpuli tu ulaonta on, boha. Marende. Marende ma hita di tangiang, sahat hami ma tu anggi dominami, jala jari hami tu ulaonta on. Songon i ma.